atá sa seomra sí. Can Tauron. Cad atá sa seomra, sa seomra, sa seomra. Cad atá sa seomra, sa seomra sí. Tá tálaach sa seomra, sa seomra, sa seomra. Tá tálaach sa seomra, sa seomra sí. Cad atá sa seomra, sa seomra, sa seomra. Cad atá sa seomra, sa seomra sí. Tá telefís sa seomra, sa seomra, sa seomra. Tá telefís sa seomra, sa seomra sí. Cad atá sa seomra, sa seomra, sa seomra. Cad atá sa seomra, sa seomra sí. Tá tinne sa seomra, sa seomra, sa seomra. Tá tinne sa seomra, sa seomra sí. Cad atá sa seomra, sa seomra, sa seomra. Cad atá sa seomra, sa seomra sí. Tá rivere sa seomra, sa seomra, sa seomra. Tá rivere sa seomra, sa seomra sí. Tá Teddy sa seomra sí. Can Tauron. Tá Teddy sa seomra sí. Tá Teddy sa seomra sí. Ag fechant an telefís a hena dó a trí. Tá Teddy sa seomra sí. Tá Teddy sa seomra sí. Ag éisteach leis a radio a hena dó a trí. Tá Teddy sa seomra sí. Tá Teddy sa seomra sí. Ag sugra an rivere a hena dó a trí. Cad atá sa seomra sí. Tá telefís sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá board sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá lampa sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá tulloch sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá tinne sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá fuinneog sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá rivere sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá doras sa seomra sí. Cad atá sa seomra sí. Tá solas sa seomra sí.